Le dumedisa leineng le matla la morena rona Jesu Kriste mabele le mopholosi wa rona. Amen. Baka o lengwe a le rapele re simolleng tirelo ya rena ka go mema Modimo. Jehova ntate yo matla ka moka, patamela mo pela hao Jehova ntate ke ikokobetsa. Ke re thapelo ha ke itse, mme re rute go rapela. Papa yo matla, wena o tsebang tsotlhe papa sabisa le godimo. Hlogonofatsa le go fodisa lefatshe. Hlogonofatsa barongwa ba gago le mangolo ya gago lefatsheng. Go tla go matlafatsa lefatshe Jehova ntate mabaledi Modimo matla. Go tle lefatshe le go itse ga wena o le Modimo wa leng teng, o le Modimo wa phelang Jehova. Modimo wa leng teng Jehova ntate, Modimo wa re baballang Jehova, Modimo wa re adimileng bophelo. Gonne bophelo ko wena fela Jehova ntate, empa rona re tsebe re kgolosa ke sebe. Papa tsena dipetleleng Jehova ntate, mo go letseng balwetse ba gago le malapeng Jehova. O emise letsogo la gago phagamise Jehova ntate, mabaledi o bue ka lentswe fela Jehova ntate, ba tle ba fole. Papa tsena gare go malapa Jehova ntate, ba tlogetseng ke baratiwa ka bona ba llang ba le mabitleng Jehova. Ba na le bona Jehova ntate, o be Modimo ba go motsang Jehova ntate, ba tsebe gore Modimo wa leng teng, Modimo a phelang. Modimo a kileng a re fenyetsa lefu, mme a re bontsha bophelo bo bo sa feleng Jehova. O teng Jehova ntate, wa phela, o teng Jehova. Modimo a leng teng Jehova ntate, Modimo a sa tlile ba teng. Modimo wa mangolo ya rena, Modimo wa borakulukuku ba rena, Modimo wa Abrahama, Modimo wa Isaka, Modimo wa Jakobo. Wa phela taua le go la Juda, wa halalela. Totlise le rorisa leina la hao Jehova ntate mabaledi Modimo motle. Wena Modimo a phelang. Ko biditse konyana mabaledi Modimo matla maineng a mararo. La ntate le la morala moyo boitshepo. Hlogonofatsa Jehova ntate palo. Le lentswe le le kgethileng ko wena la mohlanka ga wa tlo go lebala. Mme le sofatse ko wena maineng a mararo. La ntate le la morala moyo boitshepo. Amen. Lengwalo la rona re le fumana mo bukung ya Haggai. Tema ke ya ntlha go simolola mo temaneng ya bobedi go fitlhella mo temaneng ya seswai. Haggai chapter 1 verse 2 to 8. Yona ge re fumane e balega ka tsela e. Ho itse ke Jehova wa makgotla. Setjhaba sena se re nako ha eso e fihle. Ho se nako eo ntlo ya Jehova e ka ahuwang ka yona. Lentswe la Jehova la tla ka moprofeta Haggai la re, hleka, ho lona ke nako ya ho dula matlong a lona a manehilwego ka dipalanka. Athe ntlo ena ke lesupi, ntlo ya morena. Mme jwale ho bolela Jehova wa makgotla, lekolang ditsela tsa lona dipelong tsa lona. Le jetse haholo, empa le thutile hanyenyane. Le a ja, empa ha le kgore. Le a nwa, empa ha le kgolwe. Le apara, empa ha le futhumale. Ya sebeletsang moputso o a o sebeletsa, a o kenye mokotlaneng o masobasoba o dutlang. Ho itse ke Jehova wa makgotla.
lekolang ditsela tsa lona dipelong tsa lona, tlohellang dithabeng, le tlise difate le a re ntlo ya ka, mme ke tla le thabela, ke itlotlise, ho bolela Jehova. Lentswe la Morena le fella gona moo. Mokaolengwe kopa tsebe tsa gago tsa moya, re tle re bue ka lentswe le le tswa mo bukung ya moprofeta Haggai, mme le bua ke Jehova ka sebele. Hore rona batho ba Modimo re re nako ya go aga ntlo ya Morena ha ise fitlhe, mme ka tjeno Jehova o bua le nna le wena, ba re reng the time is not yet to come and rebuild the house of the Lord. O bua le nna le wena, ba o re rego ha seng e be nako ya go ka khutlela ntlong ya Morena go mo rorisa. Ore Jehova ga bolela o re re dula mo dintlong tse hlwekilego, re dula mo dintlong tse nonneng tsa mahlaka, mme re lebetse, mme o re hlakang tsela tsa lona, re lebetse ngwako ya Morena, re lebetse ntlo ya Morena, re lebetse o rorisa Morena, mme re lebeletse tsotlhe. Mamedi o motle, lentswe la Jehova le re, utlwa Jehova o bolela le Haggai, o re raja mme ha re gore, ra nwa mme ha re kore, o re re apara mme ha re futhumale, o re sebeletsa meputso mme re kenya mo mekotlane e dutlang, fela re lebetse ntlo ya Morena. Mme lentswe la Jehova le re ha bua le nna le wena, o re those says, that says the Lord of the host, consider the way, go up the hills and bring wood and build the house of the Lord. Utra, that I may take pleasure in it, and that I may be glorified. More to me, somewhere. Morena, re ka mo glorifya, re le kae, re lebetse dintlo tsa Morena, re itebetse ba bang ba rona, re sentse re na le letshogo la COVID-19, re sentse re itswaleletse, fela re itswaleletse kae, go ya ntlong ya Morena, go mo rorisa, fela ra ja, ra gora. Re ketle ke bue, batho ra tlala meketeng mo re invite-ileng teng, batho ra tlala mo batho ba ile bula majwe, ra nwa, ra ja, lentswe la Haggai le bua le nna le wena, mme re lebetse go ya ha nako e fitlhile ya re rorisa Morena, re tshwarella ka COVID. Mme Modimo re lebeletse or setšhaba se leng saka se re e se binako, cause now we lose a focus, re lebetse Modimo, focus ya Morena e monateng ya lefatshe, focus ya rena e mo bolwetseng bo Modimo a itseng, ha re khutla re age ngwako ya Modimo, mme Modimo o tla re utlwa mme a itlosa corona gotlhelele ya sebeteng. These people say the time is not yet come to rebuild. Batho ba Modimo bolela le Haggai, Modimo bolela le nna le wena, rona batho ba re reng ga se be nako ya gore ka khutlela ngwakong wa Morena, ra motumisa. Mme lentswe ka tjeno le re a re tsoga mo leng teng,
re boe re namele ditaba re batle dikota re age ntlo ya morena utlwa ha molutere ha gabina sefela mo 247 ore tlang bana beso phuthehang thomang go tlhabelela dikoša tse di kgatlhisang le opelele morena difela tlang bana beso tlang re phutheheng re glorifye re bitse morena re age ntlo ya morena re busa the spirit sa ntlo ya morena e tla e roriswe ba ditšhaba ba tle ba tsebe modimo yo a phelang. Who is the Lord? Modimo wa Abrahama, modimo wa Isaka, modimo wa Jakobo, modimo wa arabang, modimo wa rutwang ka nako tsotlhe, modimo wa arabang ka mollo. Sa rona ke gore a re khutle re wa ntlo ya morena re dula mo dintlong tse di phahameng re dula mo dintlong tse mabothobotho mme re lebetse ngwako ya morena. Look, morena re tla ka ntsela tsa lona le shebe le mo le dulang mo teng mo re shebe mo re rapelang morena mo re bitsa lentswe la morena modimo re namelang dithaba mme re tlote re age ntlo ya morena. Ke nako ya go re tsoge mo re leng teng re batle sefatlhego sa morena. Ke nako ya go re tle re khutle re boelle re rorisa modimo re mmitse mme modimo a re fenyetse tsotlhe dira diteng Satan o teng lefatsheng o mangwele a kileng a bolela ga re ba bangwe ba tlatla ka leina laka ba etsa metlholo ka leina laka empa nna morena ke se teng mme nako e teng e tlang ba tlo utlwilwang mme la ba bona. Morena o tlhekantse la tsa lona a re agengwa kwa morena a re khutleng a re tswe mofiele mo teng a re khutleng re tseng focus-a re boeleng pele re batleng sefatlhego sa morena re khutleng re o bitsang lebitso la morena re age ntlo ya morena. Amen. Jehova modimo maatla ke a leboga lentswe le mfile lona Jehova le tswileng ka molomo wa ka wa ditšhila le tlhogonofatse papa re mmakata o re tiise o re fe maatla Jehova gore re age ntlo ya gago o re tiise o re fe maatla Jehova gore re bitse lebitso la gago re o rorise mo ntlong e kgatlhisang ya gago e tileng to glorify your name in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Amen and amen.